Gyda'r newyddion am Covid yn torri, chwalwyd ein cymunedau. Ein bod ni, bobl ifanc, yn cael eu portreadu fel pobl sy'n gaeth ein teclynau. Rydyn ni, erbyn hyn, wedi cael hen ddigon o'r cymunedau digidol. Mae'n hyfryd gallu ailymuno â chymunedau byw ardal Tregaron. Hwyl y clwb rygbi a dosbarthiadau ffitrwydd. Cymuned hwylus Merched y Wawr, y côr a chlybiau Mam a Babi. Yn goron i'n cymunedau i gyd, ble fydden ni heb gymuned y urdd, gwedwch, sy'n dathlu camlwyddiant. Diolch gymunedau, yn wir. Mae hwyl i gael yn dy gwmni. Yn chwmni pobl unwaith eto. Coesau traed, pen ysgwyddau coesau traed,